Ya, halo teman-teman semuanya, balik lagi bareng gue Gejo, dimana lagi kalau bukan di Yamaha TV. Nah, ini gue buka dulu maskernya dikit. Oke, teman-teman, kali ini gua mau ngajakin lu buat sedikit melihat para teknisi dalam perbaikan kopling ya. Dan sebagai prototipe atau contoh, gua mau memperlihatkan pembongkaran pada motor Yamaha MX King ya. Jadi seperti apa itu, dan biasanya dan apa sih sebenarnya penyebab dari suara tek tek kayak gitu. Iya. Tapi nggak keseringan juga sih, cuma kalau mau jalan gitu suka ada tek kayak gitu. Nah karena memang berdasarkan analisa tersebut, SA-nya udah menganggap bahwa ini adalah perkara di bagian kopling, bahwa ini adalah permasalahan pada bagian kopling. Makanya kita langsung aja periksa dan bongkar koplingnya. Oke, lihat ini dia. Nah, ini dia teman-teman, bongkar plat kopling Yamaha MX King 150 cc. Seperti yang gue bilang di awal ya, bahwa motor ini mengeluhkan suara yang tek-tek kayak gitu. Kalau yang paham sih ya, bisa jadi suara ini timbul akibat stang seher, atau bisa jadi karet koplingnya udah jelek. Berhubung stang seher itu harus buka mesin bagian depan atau head serta blok, maka pengerjaan perbaikan dimulai dari proses yang lebih mudah, yaitu pemeriksaan karet kopling. Nah, by the way, kita juga lakukan treatment service ya. Apa yang bisa sekalian diperiksa di bagian pembongkaran ini, kita periksa dan bersihkan juga. Contohnya ini nih, plat kopling dan kanvas kopling. Kita pastiin kalau ini tuh emang udah jelek atau masih bisa dipakai. Nah, kemudian tutupnya, kemudian stud kopling, kemudian pernya juga, per kopling, dan tentunya karet kopling ya, yang memang menjadi fokus pemeriksaan sejak awal. Karet atau damper bahasa baratnya, buat mengurangi getaran. Jadi ini indikasi bahwa karet ini udah jelek apa mana? Nah, dengan sepeleng ini guys. Oh iya, coba kita zoom ini. Nah, ini kan udah oblak tuh. Kalau dia udah parah, oblak pisan. Oh. Nah, begitu.
Jadi ini kalau misalkan karetnya bagus, ini nggak ada. Nggak ada speleng segini gitu. Iya. Ada speleng cuma dikit, tak dikit tak. Kalau ini kan gede. akibat dari karet kopling ini jelek, dampaknya apa terhadap motor? Bisa perpindahan si giginya berat. Terus buat suara mesinnya itu ada kayak dek kayak gitu. Ngeletrek. Nggak ngeletrek, jadi cuma kayak apa, kayak stangser kayak gitu, dek Oh, kopling gitu. bagus. Terus itu teh berapa lama umurnya biasanya? Tergantung pemakaian sih. Kalau ini Tergantung nggak bisa, pemakaian. kalau buat si karet ini sama si karet gear nggak bisa Cuma ditentuin biasanya apa buat sih yang kilometernya. biasanya apa yang menyebabkan karet koplingnya teh cepet aus gitu? Selain sering dipakai gitu. Maksudnya ada aturan bagaimana cara menggunakan motor kopling atau Cara pakainya mungkin. cara pakainya itu Cara kira-kira? pakainya mungkin kalau misalkan kita kopling belum masuk, udah masuk kopling. Jadi begitu kopling belum ditangkap, gigi diinjak. Celok. Nah, celok. Nah, celok. Nah, celok. Nah, itu bisa mempercepat keausan si karet ini. Jadi kalau ya intinya jangan jorok ya. Nah. Harus tepat ya buka tutup Cara pakai koplingnya. sih intinya mah cara pakainya. Cara pemakaian dan terkait umur itu tergantung Si pemakainya. pemakainya ya. Ya, betul saudara. Ini harganya berapa guys? Kalau Karet misal- kopling ini. Kalau si kita kan jualnya SI ya, SI sebendel. Nah itu harganya kurang lebih di sekitar 465 ribuan. 465. Kalau di aftermarketnya sih ada yang jual gitu, palingnya sekitar 180-an. Ya, Tapi kalau satu set 460. 460-an. Ya, kurang lebih lah sih. Oke. Nah sekarang gue mau bukti, makanya ini lagi nyari karet yang ngebikin speleng tadi. Nah, jadi ini gigi sama gigi gendeng ya disebutnya, sama hose couplingnya itu tadi gue minta dibongkar biar gue bisa tahu bentuk dan keadaan karet couplingnya. Gue penasaran banget ini kenapa sih bisa speleng gitu kan. Ya, jadi sebenarnya ini tuh bisa dilihat juga ya. Jadi ini karetnya itu emang sih udah samping-sampingnya itu udah kekikis. Nah, sisi-sisinya itu udah kekikis. Udah gitu ada bagian tengahnya ini yang emang udah nggak seukuran ya. Jadi ada yang gede, ada yang masih bagus gitu kan. Makanya belum terlalu parah kan tadi kata SA-nya dibilang. Nah ini tuh kalau misalkan spelengnya lebih parah lagi, suaranya juga lebih keras lagi kayaknya nih.
Nah itu dia teman-teman. Jadi untuk ini gue mau ngasih info juga ya untuk harga plat kopling biar nggak ada yang nanya lagi di kolom komentar. 450 ribuan ya kalau nggak salah. Nah itu tuh bisa teman-teman semuanya cek juga di Yamaha Spare Part. Nah atau kalau misalkan mau inden juga bisa aja langsung datang ke bengkel resmi Yamaha Jaya Perkasa Motor. Oke, so sekian dulu tayangan video dari gua dan semoga bermanfaat. Tentunya jangan lupa like, comment, and share dan subscribe juga YouTube channel Yamaha TV ini. Seperti biasa ya, gue mengingatkan untuk teman-teman semuanya agar senantiasa melakukan servis berkala di bengkel resmi Yamaha Jaya Perkasa Motor, agar motor teman-temannya senantiasa enak dipakai ya, dan tentunya senantiasa sehat ya, intinya seperti itu. Salam semakin di depan, Yamaha gaspol.